Morning students, today we'll start the topic combination of capacitors. Okay, combination means they are arranged in series and parallel combination. Okay, as you have studied the resistors in class 10th, their combination series and parallel same is here but in opposite way. So we will see two combinations. First we will see series combination, okay, of capacitors. Fine. So when capacitors are connected in series, okay, let this is C1 capacitor, C2, C3, okay, and this is applied across a potential difference V. So what we know that in series combination current is same but potential difference is different है ना. इसके क्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस है V1 दे देते हैं, V2 and V3. Here we don't have any role for current, okay. Instead of current there will be charge, okay. So charges will be same, ठीक है. यहाँ से जो चार्ज आएगा पूरे वायर में सेम होगा. सो चार्जेस विल बी सेम फॉर सीरीज कॉम्बिनेशन, ओके. फाइन. सो व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर कैपेसिटर, ओके. कैपेसिटेंस C is equals to Q by V. Yes, this is only the formula. Yes. So when we consider for first capacitor C1, potential difference is V1 and the charge Q is same. In the same way for C2, Q by V2, C3, Q by V3. Okay, fine. Now when we are combining this equation 1, 2 and 3, okay, fine. So what we can observe here when we combine these three equations, ठीक है. So when we are combining the total charge, sorry, ये जो potential difference है V, this total potential difference V ये कैसे बना है, तो V1 प्लस V2 प्लस V3 है ना, सबको ऐड करने से आया है. यस, ओके. सो व्हाट इज द वैल्यू ऑफ V? इस फॉर्मूले से C इज इक्वल्स टू Q बाय V. फ्रॉम दिस फॉर्मूला वी कैन गिव एन एक्सप्रेशन V is equals to Q by C. Yes, V is equals to Q by C. So V is equals to Q by C. Okay, fine. Now value of V1. यहाँ से V1 निकालोगे from equation number 1. V1 यहाँ, C1 यहाँ. So it will be V1 is equals to Q by C1. Yes, getting it? V1 यहाँ, C1 in the denominator. In the same way V2 is equals to Q upon C2. And for V3 Q upon C3. I am taking this Q common, so 1 by C1 is left, 1 by C2 plus 1 by C3. This Q cancelled, so total equivalent resistance in series combination is this. 1 by C is equals to 1 by C1 plus 1 by C2 plus 1 by C3. That means in series combination, this is the formula. Is by series combination में सीधे सीधे नहीं जुड़ेंगे, they will not get added. Instead, they will be solved like parallel when you compare two resistors. Yes, okay. So this was for the formula for series capacitor. Okay, now we'll see the parallel capacitor. Parallel combination, okay. So we'll draw a diagram for the same. This is parallel combination, yes. Applied across a potential difference.
So we know for parallel combination that potential difference applied across the circuit is same. तो क्या अलग होगा? Charge will be different. Charge for this first capacitor is Q1, this is Q2 and this will be Q3. Okay, so total charge अगर यहाँ से Q charge निकल रहा है, so it will be Q1 plus Q2 plus Q3 total charge. Yes, but the potential difference is same. V will be same. V1 V2 नहीं है. So we know the formula. C is equals to Q by V. Yes, C is equals to Q by V. So what will be Q? Q is equals to C. And when we consider for first capacitor, so charge on the first capacitor Q1, capacitance of the first capacitor C1, and V will be same. Question number 1. In the same way, Q2 is equals to C2V. Yes, getting or not? Then Q3 will be C3V. This is our equation number 3. Okay. Now we are putting these values here in this equation. Okay. So Q. In case of Q, we can put Q is equals to CV. Yes, so we will write again Q is equals to Q1 plus Q2 plus Q3. In place of Q, I will put CV. Q1, value of Q1 is C1V, C2V, C3V. I have put all the values from equation number 1, 2, 3. Now we are taking V common from these 3. Okay, we have taken common C1 plus C2 plus C3 is left inside the bracket. V cancel, so C is equals to C1 plus C2 plus C3. That means when capacitors are arranged in parallel, the total equivalent capacitance is addition of all the 3 capacitors. Simple. Okay, just opposite to resistor. Yes. So finally you can observe this is totally opposite to resistors, combination of resistors. Yes, so remember these 2 formulas. Okay, fine. So there will be some numericals also based on this topic. Okay, here is a numerical. Okay, calculate the equivalent capacitance between A and B. Equivalent capacitance, that means total capacitance we need to calculate by using the series and parallel combination. Okay, between A and B, these 2 points A and B. Find each value of capacitor is C. Means each value means सभी capacitors के value C है. Okay, fine. So this is a complex circuit. So first we will make it in simple way. तो simple कैसे बनाया जाए? Okay, you pick from one point. A से start करेंगे. Okay, fine. So first capacitor. Okay, then A से यही एक लाइन गया है एक और, ठीक है, और यहाँ से B से आया है. Okay, try to understand. ठीक है, we have drawn this capacitor. Okay, now what I am doing, I will move to these 2 capacitors. A को पहले complete कर देते हैं. Another wire is coming. एक और वायर आया है, ये तो इसका निकल गया. Another wire is coming like this, और ये ऐसा घूम के फाइन, ठीक है, ये ऐसे घूम के यहाँ पर B के लाइन से जो कैपेसिटर आया उससे ज्वाइन है. मीन्स ये ऐसे घूमा है और कहाँ से ज्वाइन है? ये वाले कैपेसिटर से, विच इज ज्वाइन टू दिस B. ये B को मैं ऐसे खींच के ऐसे ले गया हूँ. ट्राई टू अंडरस्टैंड. ठीक है, डोंट गेट कंफ्यूज्ड, है ना, एक एक करके समझते हैं. ठीक है, यहाँ तक समझ में आया होगा आई थिंक कि इसको बनाया पहले मैं. आई हैव ड्रॉन दिस, देन आई एम कमिंग टू दिस लाइन, आई हैव ड्रॉन दिस कैपेसिटर, इसको यहाँ ज्वाइन करना है तो यहाँ ज्वाइन कर दिया. देन आई हैव ड्रॉन दिस कैपेसिटर विच इज ज्वाइन टू B. ऐसा फाइन. नाउ अब जहाँ चाहे उस रास्ते पे जा सकते हैं. वी कैन स्टार्ट फ्रॉम B और A. आई एम कंटिन्यूइंग विथ A. ओके, यहाँ तक हो गया था A का. नाउ दिस इज लेफ्ट. ओके, यहाँ से यही तार के जॉइंट से वन मोर कैपेसिटर ये वाला बन गया. ओके फाइन. इसी क्या कि ये कैपेसिटर है,
बना दिए, नो प्रॉब्लम, फाइन. ओके, नाउ सी these two capacitors are done. Okay, so now 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5, one capacitor is missing over it. 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5. I have missed one capacitor here, sorry. यहाँ पे एक और है, वही मिस्टेक. ओके, हाँ चल, फाइन. नाउ सी ये क्वेश्चन में छूट गया था वैसे. ओके सी, नाउ सी ये तो ऐसा आ गया. फाइन. नाउ अ कैपेसिटर इज कमिंग, ठीक है, फ्रॉम दीज टू, इन दोनों के बीच से, बिटवीन दीज टू कैपेसिटर. दीज टू ये ऐसे सीधा आ गया था. ओके, उनके बीच से एक और कैपेसिटर है. ओके, फाइन. नाउ दिस इज जॉइंट विद द, ये इस लाइन के साथ जॉइंट है बट मेकिंग अ डिफरेंट वायर. इसके साथ जॉइंट है बी के साथ, ठीक है, मेकिंग अ डिफरेंट वायर. दिस इज अवर कंप्लीट सर्किट. ओके, फाइन. आई विल एक्सप्लेन वंस अगेन. ये से स्टार्ट किए, वी हैव ड्रॉन दिस कैपेसिटर फर्स्ट. ओके, देन वी आर पिकिंग ए ओनली. ए का यहाँ से अलग एक ब्रांच, a different branch we have drawn this capacitor, okay, which is joined between these two capacitors. Okay, I have drawn this, okay, and then I have drawn this capacitor, okay, which is connected to B. ठीक है, ये ऐसे B में आया तो I have taken straight line, no problem. Okay, fine. Now this we have drawn, okay. Now I am picking this capacitor. तो यहीं से इसी के joint से एक और capacitor, okay, fine. And then one more capacitor, उसके बाद एक और बना दो, उसके बाद एक और बना देंगे. Yes, now we can see a joint between these two capacitor which is carrying one more capacitor यहाँ से ऐसे, okay, and which is joined to a straight line between ये A कैपेसिटर और B के बीच में, कैपेसिटर और B के बीच में. ये स्ट्रेट लाइन इसको ऐसे मान सकती है, ऐसे स्ट्रेट लाइन ही गया है ना, उससे यहाँ पर जॉइंट है. दिस कैपेसिटर एंड B, कैपेसिटर और B के बीच में ऐसे जॉइंट है. ओके, फाइन. तो यहाँ से सिंपल. ओके, सो द वैल्यू ऑफ कैपेसिटर सी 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 एंड सी. ओके, दीज टू आर इन पैरेलल, दीज टू आर इन पैरेलल. ओके, तो इन दोनों का सॉल्यूशन क्या होगा? एडिशन. ओके, एडिशन ऑफ दीज टू कैपेसिटर सी प्लस सी टू सी, सी प्लस सी टू सी. ओके, टेकिंग the capacitor in parallel, तो C plus C is equals to 2C है ना. we don't need to mention ये ऐसा A B C. okay, so we will draw a new figure now. These two we have combined, this is our point A and they have become 2C. These two we have combined. आगे में ये C है, so this is C, this is point B. Okay, then another capacitor C is here. Then we have combined these two capacitor, C plus C, 2C. Okay, and this is joined to B. Chal, done. ठीक है. Now these two capacitors are in series, these two are in series, so they will be solved one by करके, है ना. And we also know a simple formula we have studied in 10th class, product by sum. So when we calculate the equivalent resistance, okay, तो क्या होगा? 1 by 2C plus 1 by C. Okay, and 1 by 1 by 1 parallel which we have studied in resistors. What was the shortcut formula? Product by sum means you multiply the capacitors divided by addition of the capacitor. That means इन दोनों को सॉल्व करेंगे, ठीक है. सॉल्विंग द कैपेसिटर्स इन सीरीज, किसी भी एक को सॉल्व कर लो, दोनों का मिल जाएगा, है ना. सो हियर इट विल बी सीरीज ऑफ दीज टू. सो प्रोडक्ट बाय सम. ओके, प्रोडक्ट बाय सम 2 into
c into c square, 2c square by 2c plus c, 3c. ओके, दैट मीन्स इसकी वैल्यू भी 3c है, इसकी वैल्यू भी 3c. I'm having this diagram. Okay, now we are drawing another diagram. After solving this, we have got 2c square by 3c, and below also same thing. 2c square by 3c, and here it is b. Now these two are in parallel. When they are in parallel, we can simply add. तो ऐड कर देते हैं. तो we will add equivalent capacitance between A and B, C A B. Final है ना? So what we do, we will add plus 2c square by 3c. Okay, denominators are same, 3c, 2c square plus 2c square, 2 plus 2 4, c square by 3c. Okay, c and c square cancelled, so the final answer is 4c by 3 is the final answer for this question. So solve the rest of the numericals from your books or reference book like this. So okay, thank you.